Vamos a entrar en un tiempo de comunión con nuestro Padre. A Él sea toda la honra y la gloria. Ahí donde estás, inclina tu rostro. Y en esta noche vamos a empezar agradeciendo a nuestro Padre, Dios omnipotente y omnipresente. Papito, lo haces por todo lo que tú obras, Padre, en todo este transcurso de esta semana, Padre. Tú has conocido todo lo que ha pasado, Señor. Conoces mi vida, Señor, conoces mi caminar, Padre. Delante de ti, Señor, hoy me presento con un corazón contrito y humillado, Señor. Reconociendo, Señor, que no soy nada, Padre, sin ti. Reconociendo que necesito de ti, Señor. Padre, necesito de tu presencia, Padre. Lo eres todo para mí, Señor. El mundo me puede ofrecer tantas cosas, Padre, pero en ti lo encuentro todo, Señor. Quiero cantarte, adorarte, alabarte, Señor. Vivir cada día como si fuera el último, Padre, buscándote, Señor, más de tu presencia. Gracias, Papito amado, Señor. Tú seas trayendo con cuerdas de amor, Señor, a tus hijos a este lugar, Señor, para escuchar, Señor, tu palabra, Padre, que es necesario, Padre, para nosotros. Gracias, Papito amado, Señor. Te adoramos y te exaltamos, Señor, mi Dios bueno y eterno, sublime, Padre. Gracias, Señor. abrazaste cuando más lo necesitaba. ¿Por qué me amaste tanto si yo no lo merezco? Me abrazaste cuando más lo necesitaba. ¿Por qué me amaste tanto si yo no lo merezco? Yo no lo merezco. Me abrazaste cuando más lo necesitaba. ¿Por qué me amaste tanto si yo no lo merezco? Me abrazaste cuando más lo necesitaba. ¿Por qué me amaste tanto si yo no lo merezco? Me abrazaste cuando más lo necesitaba. Gracias, papito amado, Señor, por todo lo que tú haces por nosotros, Señor. Ahí donde estás, puedas darle una ofrenda de aplausos a nuestro Rey de Reyes y Señor de Señores. Gracias, Señor, por todo lo que tú haces, Padre. Te amamos, te exaltamos, Rey bendito, Señor. Estamos con gozo y alegría. Amén. ¿Cuántos están alegres? Amén. Tenemos que estar alegres porque nuestro Padre Celestial está trayendo una vida para que pueda predicar su palabra. Amén. En esta noche vamos a alabarle. Te voy a pedir que te pongas de pie y nos acompañes con las palmas. Amén. En su presencia hay plenitud de gozo, dice su palabra. Entonces, esta noche gózate. Sea algo diferente, no sea único. Esta noche sea diferente. Vamos. Vamos a exaltar a nuestro Dios eterno. Vamos a alabarte, Señor. Eres todo para nosotros. Vamos a cantarle todos juntos. Dios Altísimo, Hosana, Jesucristo, Jesucristo es Rey, Hosana, Rey de salvación, Hosana, Dios Altísimo, Hosana, Jesucristo, Jesucristo es Rey. Amén. Vamos a alabar con gozo y alegría a nuestro Padre Celestial. Esta noche va a ser un día de avivamiento. Vamos a alabarte. Gracias, Papito amado, Señor. Señor, toda la honra y la gloria te pertenecen, Padre. Nosotros te pertenecemos, Padre. Dejaste a las 99 y fuiste a buscar a nosotros. Gracias, Papito amado, Señor. Ahí donde estás, dale una ofrenda de aplausos a nuestro Padre Celestial. Gracias, mi Dios bueno y bendito, Señor. Amén. Hola. Buenas noches. ¿Cómo están todos ustedes? Sí, bienvenido esta primera noche de este seminario, y para nosotros también es una gran bendición. Agradecemos infinitamente al Ministerio de Alabanza de la Iglesia Generación de Fuego, que nos han deleitado con dos hermosas alabanzas. Sí, ahora vamos a continuar también con el programa. Esta noche también tenemos preparado unas presentaciones, y también luego la parte más importante es la palabra de Dios, el Evangelio. Entonces, para esto también quiero invitar al pastor Genaro Tarquino. Se encuentra pastor Genaro Tarquino. Esta noche también Dios cómo va a transmitirnos su corazón, su esperanza. También los siervos siempre nos comparte. El mundo depende de Dios. Dios no depende del mundo, sino el mundo depende de Dios. Por eso esta noche también nosotros con corazón abierto. Esperemos que ustedes también hayan invitado todos sus familiares para que ellos también puedan participar esta noche. Amén. Bien, entonces voy a invitar al pastor Genaro Tarquino para que pueda bendecirnos con una oración. Bien, entonces voy a invitar a pastor Marcelino, por favor, puede en esta noche también bendecirnos con una oración, acercarnos a Dios. Adelante, pastor. Muy buenas noches, hermanos. Buenas noches. ¿Cómo están, hermanos? Alegres, contentos, con deseos siempre de recibir palabra de Dios. Aleluya, gloria a Dios. Bueno, estamos contentos nosotros también al tener al menos al pastor Chu, creo que así se llama, ¿no? Agradecido al Señor, de veras, porque toda vez, por ejemplo, cuando nos visitan los pastores de misión, realmente ellos traen palabra y palabra de edificación para la iglesia, ¿no? Y la iglesia recibe realmente, ¿cierto?, con mucho agrado, con mucho contento, realmente, ¿cierto?, ¿no? Y pues el teatro también está disponible en cualquier momento, por ejemplo, si bien pastores de misión que ocupen nomás este lugar, no hay ningún problema. Bueno. Tengo acá un texto bíblico, ya, muy relacionado realmente, ¿cierto?, a los pastores que llevan la palabra alrededor del mundo. Y dice así, ¿no? Hechos capítulo 18, verso 5. Y cuando Silas y Timoteo vinieron a Macedonia, Pablo estaba entregado por entero a la predicación de la palabra, testificando a los judíos que Jesús era el Cristo. ¿Por qué he tomado este texto bíblico, hermanos? Porque yo veo, por ejemplo, realmente, ¿no?, los pastores, misioneros que están sirviendo de alrededor del mundo, ¿no?, están realmente íntegramente, ¿cierto?, con la palabra de Dios. También puedo entender por el hecho mismo que vivimos en los últimos tiempos también, evangelizar al mundo entero, ¿sí? Eso también veo. Ahora mira, hace una semana atrás, ¿no?, había CLF en Colombia, pero apenas terminó a la Argentina, ¿no? Y así muy rápidamente se están moviendo la Iglesia Misión Buenas Nuevas. Eso es bueno realmente, ¿no? Y yo quedo muy agradecido, ¿no? En primer lugar, por ejemplo, al Señor Jesucristo, ¿no? Y también al pastor Oxopar, que envía, por ejemplo, misioneros alrededor del mundo. Y también ahora el pastor, por ejemplo, que va a compartir esta noche. Hoy en la mañana estuvimos, por ejemplo, en la universidad también, él ha predicado. Bueno, muchos creo que han recibido o hemos recibido magníficamente bien, hermanos, bienísimo, porque el pastor realmente tiene mucha palabra, no ha usado ni Biblia siquiera, tiene todo, creo que en la mente. Amén, hermanos. Es una buena cosa realmente. Amén. Bien, hermanos, vamos a orar. De pie, por favor, voy a invitar a los hermanos. De pie, por favor, vamos a orar. Aleluya. Por este gran seminario bíblico realmente. Será una bendición para su iglesia. Esta noche como también mañana en la noche. Padre amado, en el nombre de Jesús. Mi actitud de agradecimiento a ti, Padre. Porque tú eres bueno realmente, Señor. Porque de tierras lejanas tú traes, Dios mío, a tus misioneros, a tus predicadores, Padre. Y vienen realmente con un deseo de compartir palabra, de predicar la palabra, como hoy día he podido ver, Dios mío, en la universidad. Son tus siervos, Dios mío, que están predicando. Yo agradezco, Dios mío, a la Iglesia Misión Buenas Nuevas, que de esa manera tú estás usando realmente, Padre, a todo aquel que ha sido preparado también, Dios mío, viajando, Dios mío, a las naciones, a los pueblos, Señor Dios. Una bendición realmente para tu pueblo, porque esta noche como también mañana en la noche hemos de recibir una palabra viva y eficaz, más cortante que toda espada de doble filo, Dios mío. Oh Señor, el tema, el justo por la fe vivirá, por la palabra, por supuesto que sí, mas el justo por la fe vivirá, por la palabra. Gracias, Dios mío, Señor mío. Eso es lo que está en nuestros corazones, Padre amado, y queremos recibir, Dios mío. Así como el pastor recibió y ahora nos va a dar. Nos va a dar palabra viva, Dios mío. Señor Dios, realmente a nosotros nos agrada oír la palabra del Señor. Queremos estar preparados, Padre, en el nombre de Jesús, porque sabemos, tiempo, Señor, que el tiempo se acerca ya. El fin de todas las cosas, Señor. Vemos aquello a través de tantas señales que tú has mandado al mundo entero, Padre. Gracias, Dios mío, Señor mío. Bendecimos, Dios mío, en el nombre de Jesús, al pastor y a la pastora, su esposa, Dios mío. Y también al pastor Andrés y su esposa Luz. Bendecimos, Dios mío, en el nombre de Jesús. Gracias, Dios mío, Señor mío. Que todos estemos atentos, Padre, en el nombre de Jesús. No seamos simplemente oidores olvidadizos, sino, Dios mío, retengamos tu palabra, Padre. Para eso, Dios mío, hemos venido a este lugar, a la congregación, Dios mío, para recibir tu palabra, Dios mío. Una vez más, Padre amado, bendecimos, Dios mío, a tu predicador, a tu seminarista, Dios mío, del nombre de Jesús. Protege, Padre, de todo mal, Dios mío, Señor mío. Guarda su vida, su familia, Padre, en el nombre de Jesús. Gracias, Señor, en el nombre de Jesús. Amén. Amén, hermanos. Amén. Que Dios lo bendiga, ¿eh? Amén. Amén, pastor. Gracias, amén. Muchas gracias. Y una vez más saludamos y agradecemos al pastor también por pastor Marcelino, que nos permite este ambiente, la iglesia, el salón, para poder recibir la palabra, el evangelio. Estamos muy agradecidos de parte de la misión Buenas Nuevas. Y en esta oportunidad también, aprovechando que el pastor Genaro Tarquino también nos está acompañando, quiero invitarle para que pueda dar algunas palabras de agradecimiento, felicitación. Breve, voy a invitar. Pastor, adelante. Muchas gracias. Tenga la paz de Dios, estimados pastores, pastores conferencistas y a todos los presentes. Amén. Mi nombre es Pastor Genaro Tarquino y soy de la organización religiosa Las Asambleas de Dios de Bolivia. Bueno, hasta hace poco estaba llevando el cargo de presidente nacional, ahora ya se llevó la convención, así que ya hay una nueva directiva, pero sin embargo, yo considero muy importante las conferencias que lleva nuestros hermanos a la cabeza del pastor Ock Soo Park. Hemos tenido el privilegio de participar en un congreso allí en México. Hemos estado todos esos días muy bendecidos, nos fuimos toda la directiva de las Asambleas de Dios y qué bueno, siempre estamos muy agradecidos por darnos esas palabras tal vez más actualizadas. Estoy seguro que la iglesia que pastorea nuestro pastor Ock Soo Park está creciendo bastante a nivel mundial. Hemos escuchado reportes de todos los lados y posiblemente aquí en Bolivia también estamos muy bendecidos. Siempre me han llamado a mí de la oficina de la iglesia Buenas Nuevas para las actividades que tenían. Teníamos que ir a Argentina, pero justo esas fechas era la convención. Posiblemente estaremos en Chile, creo que se lleva en Santiago. Dios mediante vamos a estar ahí. No podemos tal vez a Estados Unidos, aunque tenemos visa para Estados Unidos, podemos entrar cualquier momento, pero también el costo y el viaje es un poco largo, ¿no? Pero vamos a aprovechar todos los congresos que estén más cerca. Decirle a todos los pastores, gracias por refrescarnos con un mensaje que seguramente ahora es muy necesario detenerlo y también practicarlo, ¿no? Dios los bendiga. Y yo vivo aquí cerquita, si me paso por aquí, yo veía la iglesia Generación de Fuego, la primera vez que entro en este lugar. Muy bonito, que Dios los bendiga. Creo que estaremos lo posterior compartiendo también. Muchísimas gracias y yo sé que esta noche estamos a la expectativa de lo que va a ser la conferencia de nuestro pastor. Muchas gracias y buenas noches. Gracias por sus palabras de felicitación al pastor Genaro Tarquino, que también nos ha acompañado cuando se realizó CLF en México. Sí, ahí también le conocimos. Bendiciones, pastor. También la misión tiene estudio de teología, universidad teológica, y el expositor, Pastor Cho, es uno de los profesores de esa carrera de teología en Estados Unidos. Y queremos mostrarles un video documental de Good News Theology School. Vamos a observar video documental de este estudio. Adelante. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos, centrados en la teoría, y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos, centrados en la teoría, y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. 2 años de estudio, 4 semestres, y pueden contactarse con la misión para recibir mayor información también. Bien, tenemos la presentación también de 2 grupos. Primeramente vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos son de la iglesia Buenas Nuevas, La Paz. Canto de Esperanza nos van a deleitar con 2 alabanzas, Victoria en Jesús, perdón, 3 alabanzas, Victoria en Jesús, Sé Fuerte y Te Doy Gracias. Sí, bien, vamos a recibir con fuertes aplausos a Canto de Esperanza. Sí, sí. Muy buenas noches, bienvenidos a todos, ¿no?, al seminario. Agradecidos a Dios también porque nos permite poder participar también de este seminario. La tristeza te refleja y el dolor te consume, y el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas ahí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Cuando pienses que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. pienses que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Muchas gracias. Canto de esperanza, para que sigan alabándonos más. Vamos a regalarles más aplausos. Canto de esperanza. Mañana también tenemos segunda noche de seminario bíblico. Y también están invitados todos. Y mañana más podemos aprovechar, escuchar la palabra de Dios. Y antes de oír la palabra, queremos invitar también al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a deleitar con dos especiales. Soy feliz porque soy de Cristo y el Señor es muy precioso. Ellos nos van a deleitar con dos especiales. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Adelante. Buenas noches, pastores. Buenas noches, hermanos. Nosotros estamos comenzando un coro en la iglesia. Por la gracia de Dios estamos acá. Y esperemos que estas dos alabanzas que Dios mismo nos está guiando para prepararlas puedan abrir el corazón de todos nosotros para escuchar la palabra de Dios esta noche. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Más aplausos vamos a regalar al coro Nueva Esperanza. Sí. Y esta noche también ya llegó la hora más importante y para esto yo quiero pedirles a todos ustedes que puedan poner sus celulares en modo silencio o directamente apagarlos y también prestemos mucha atención porque el pastor ha venido desde Corea del Sur y llegar a este país no es tan fácil, ¿verdad? Por la altura. Por eso, con mucho agradecimiento podemos oír la palabra de Dios. Voy a invitar al pastor conferencista, pastor Hyun Cho, de Corea del Sur, que nos está visitando para compartir la palabra. Adelante, pastor. Sumaq ch'isikachun tukuywan. Kusisqa kani qankunata riqsispa. Ñuqa kunanpuni hamuni kay lugarman chayhina alto kasqa. Ñuqa midini hayk'a alturapichus kasqanchista kaypi. Chay aplicacionni 4106 alturapi kasanchis. Qankuna kashankichis chaypi hina kasan. Pero chantapis qhawarispa pampalla kayqa qhawakun. Manchaytapuni t'ukurini. Imaynata kayniqpi chay chhika runa tiyankuman nispa. Manchaytapuni pachiquni qankunawan Diospaq palabranta compartisqaymanta. Kunan qhawarisunchis Bibliapi. San Juan phisqa t'aqayninta qhawarisunchis. San Juan 15 t'aqayninpi ujninmanta hisq'unninta chillayninkama ñawirisunchis. Chay imas qhipata Diospa fiestan karqa Jesusta Jerusalenman kutiporqa. Jerusalenpi ovejas punku nisqa qayllapi yakuyuq uj estanque karqa hebreo parlaypi Betesda sutiyuq. Chay estanquetaq phisqa corredoresnin karqa. Chay corredorespi ashkha unqusqa sirisqa kasarqanku. Ciegos, suchus, wist'us ima paykunataq yaku kuyurinanta suyaq kanku. Imaraykuchus chaypacha yuyaq kanku. Unaymanta unay uj ángel uraykamuspa yakuta kuyurichisqanta ajinapi pichus ñawpaqta estanqueman yaykuqqa ima unquyllawanpis sanoyakapunanta. Chaypita uj runa karqa 38 watataña unqusqa. Hinapi Jesusqa chay sirisqa runata rikuspa unayña chay unquyniyuq kasqanta yachaspataq taporqa munankichu sanoyakuyta nispa. Unqusqata kuticherqa wiraqochiy mana piniypis tiyapuwanchu estanquepi yaku kuyuriqtin ichiykunawanpaq sapa kuti yakuman yaykuyta munasaqtiy waqllapuni ñawpaykuwan nispa. Jesustaq payman nirqa sayarikuy phulluykita uqharitawan ripuy nispa. Chay rato pacha chay runaqa sanoyaporqa puñunanmanta uqharispataq puriyta qallarirqa. Chaytaq samarikuna p'unchaypi karqa. Chaqatapuni mana hayk'a ñuqa t'ukurirqanichu Boliviaman chayamunayta. Kunallanpuni tinkuspa pastorawan ñuqa kunanpuni chamuni kayniqman. Chanta pastora niwarqa hayk'aqtaq huktawan kutimunki nispa payqa watsawarqa. Man ñuqa chaypi t'ukurirqaniraqchu. Chay ñuqata manchayta t'ukurichiwan. Chaqatapuni sunquypi lluqsin uktawancha kutimusaq nispa. Mana yachanichu hayk'achu kutimunayta. Matrimonioypi sonqoykupi kanpuni Bolivia suteqa. Qankuna yachankichischu imaraykutaq chay suti kan? Ah, ñuqayku qankunata munakuyku. Ah, imarayku kay iskay allchhisniy Santa Cruz llaqtapi tiyanku. Waway Santa Cruzpi kasan misionero hina. Santa Cruzpi iskay allchhisniy wiñarsanku k'achatapuni. Ñuqa manchaytapuni chayta extrañani chayrayku kutimunay tiyan huktawan. Mana yachanichu hayk'aqchu kutimunayta Boliviaman. Pero allchhisniy niqta munayman huktawan kutimuyta o astawan munayman hamuyta Boliviaman. Chantapis munay huktawan qankunawan tinkuyta. Ñuqa huch'uy kasaspa ñuqa campopi wiñani. Wasiy manchay waqcha karqa. Tatayman manchayta puni gustaq cerveza. Sapa p'unchay pay uhyaq. Chantapis pay apuestas gustaq. Chayrayku tukuy imata wasiymanta payqa chinkachirqa. Chayrayku ñuqayku huk wasipi karunchasqa kasarqa chaypi tiyasarqayku. Chayqatapuni huch'uy kasaspa ñuqa suma mikhunay karqa kay suyaytaqa esperanza nisqata. Pero sunquypi manchay chiqniywan hunt'asqa kasarqa tataypaq. Tatay niqta ñuqa hina llakiypi tiyani nispa. Tatay niqta tukuy familiay waqcha hina tiyanku. Imaraykutaq ñuqa kay hina tatawan tinkuni nispa. Imaraykutaq ñuqa paqarikuni kay hina thanta wasipi. Hinata ñuqa tiyasarqani Coreamanta astawan ura huk llaqtapi. Uraqkaq Coreaqa pata Coreawan maqanakupi kasarqanku, Corea del Sur, Corea del Norte nisqa. Llaqtaykupi karqa huk cuartel. Ñuqa hinamanta phuti kawsaypi wiñasarqani. Qankuna yachankichis ñuqa primariapi kasaspa imaynatachus t'ukuriq kani. Soldados Corea del Nortemanta paykuna ñuqaykuta atakanawayku karqa. Hina guerrapi kasaspa tukuy runas chaypi tifrarikuspa. Sunquy ukhupi karqa chay mana allin t'ukuy kay pachamanta. Llaqtaykupi 99% karqa budistas karqanku, mana iglesia karqachu. Abuelallay sapan congregasarqa iglesiapi. Chay iglesia karupi kasarqa llaqtamantaqa. Chay abuelaypaq kallpan. Iskay kutita watapi ñuqa chay iglesiaman chayatarqani. Kaypi karqa yachachina wasi mosqoqkunapaq, escuela soñadores nisqa. Chay chiri tiempopi Christmas nisqa karqa p'unchay. Chay abuelaypaq kallpanrayku manchaytapuni pay niwarqa chanta ñuqa iglesiaman chayarqani. Kawsaynipi mana ima suyaypis karqachu ni kusiypis karqataqchu. Kawsaynipi huk suyaylla karqa. Secundariaman yaykuspa chay mosqokusqayta nillataq hunt'ayatarqanichu. Chaymanta astawan ukhupi, sunquy ukhupi karqa, sunquy ukhupi karqa Diosta mask'ay munayniy. Ah, ñuqa Diosta tariyta munayman nispa. Pichus ñuqata iglesiaman apawanman? Secundariapi kasaspa. Uj runa masi ñuqata niwarqa iglesiaman congreganaypaq, mana ñuqa Bibliata riqsirqanichu, nitaq kay kamachisnasta yacharqanichu, ni huchastapis yacharqanichu, ni Abraham runatapis riqsiqchu kani. Iskay kaq grado secundariopi sapa p'unchay iglesiaman congregasaq kani. Chayqatapuni ni uj kutillatapis Bibliata ñawirirqanichu q'alata. Pero chay iglesiapi ñuqata maestro de niñospaq churawarqanku. Chay wawaspaq cuadernonta qhawarispa. Kaypi lluqsin Abraham, chanta lluqsillantaq David, Pablopis lluqsillantaq. Ñuqa chayta wawasman yachachisarqani. Chaymanta secundariomanta lluqsispa graduakuspaqa qan nichu yaykuy munanki escuela teologiamanta? Ñuqaman mana yachaqay gustawaqchu, mamunaqchu kani. Ñuqa estudiaspa o yachaqaspa mana kawsayniyta apayta atiymanchu chayta sumaq yacharqani. Pero sunquypi lluqsirqa imatachu yachaqay munayta, pero wasiyta qhawarispa pobre karqa. Mana hayk'aq ñuqa t'ukurirqanichu universidadman yaykuyta. Pero chay pastorniy niwarqa teología yachanaman yaykunayta. Chay recomendación pastorniypata manchaytapuni kusiyta quwarqa. Ñuqaman manchay gustawaq Biblia yachaqay. Biblia ukhupi yana letra qhawakun. Chaymantapis papelnin yuraq kasan. Chayqatapuni may ima entienderqanichu. Nitaq yacharqanichu pich kay Bibliata yachachiwasqanta. Ah, pastor niwaq yachanayki tiyan sirvinayki tiyan nispa. Supaypis oraspa oracionninta junt'anqa nispa. Universidad teologiamanta nisunman chayqatapuni graduakuspa chay universidad teologiamanta pastor kanayta chaytapis manallataq yacharqanichu. Wakin watuwarqanku kanpis imaraykutaq chay universidad teologiaman yaykunki nispa. Mana ñuqa pastor kanaypaqchu chayman yaykurqani. Ñuqa yachaqayllata munarqani imatapis. Chay universidadman yaykuspa Bibliata sumaq yachaqayman. Biblia yachaqayqa sumaqtapuni kusiy quwaq. Yachaqasaspa chay universidad teologiamanta graduakuspaqa licencia quwanqanku pastor kanaypaq. Uj llimphu sunqulla ñuqa chay universidadman yaykuni Biblia yachaqanaypaq, pero mana chaypi Bibliata yachaqachiwaqchu kanku. Bibliata k'uchuman saqiytawan. Doctores Bibliamanta libronkiman hina yachachisawarqanku. Uj p'unchay uj pastor yachachisarqa Evangelio librota. Qan hanaq pachaman riwaqchu? Mana ñuqapis yachanichu. Wañuspachay yachayman chaytaqa. Imaynata yachayman hanaq pachaman yaykunayta? Chay yachachiqmanta hap'iqaspa t'ukuriq kani. Chay pastor predicaspa yachachiq tawa librosta Evangeliomanta. Chay profesor manallataq yacharqachu imaynatachus hanaq pachaman yaykunanta. Entonces imaynamantaq hanaq pachaman yaykuyman? Ah, mana hinachu kanman. Wañuspacha chayta yachasunman. Chay tiempopi manaña kanchu oportunidades. Wañuspa ñuqaqa infiernoman yaykuspa chay ukhu lugarpi kashan infierno, manchay q'uñi. Imaynapitaq ñuqa chaynaqman chayani? Chay pachapi kanchu yaykunapaq lugar? Manaña kanchu oportunidades. Chaymanta pesachikunaypaq kawsasqa kasaspa kunan tiyan oportunidad. Kunan tiyan oportunidad Diosman kutiqananpaq. Qankuna kunan graciata Diosman hap'inkichis. Kunan p'unchay kashan salvación p'unchay. Amén. Amén. Hina kachun. Ñuqa q'ayantin kunan paqarin Universidad Uda Volpi conferenciata quni kay misioneroqa aeropuertomantapacha ñuqata apamuwaspa pastor cuidakunayki tiyan nispa niwarqa. Expositores kay llaqtaman chayamuspa urmanku qan chayrayku cuidakunayki tiyan nispa. Allillamanta purinayki tiyan. Gradata wicharispapis allillamanta purinayki tiyan. Hinata parlaw imarayku hina parlawan ñuqa manaraq awichuchu kani maqt'allaraq kani. Imaraykutaq pay machu runata hina qhawawan? Mana kanchu ni imaymanamanta hina parlanawan. Kay misioneroqa oxígeno tanqueta ima apamurqa. Chay mascarata churaykuwarqa. Pero q'ayantin Diospaq palabranta predicaspa Udavolpi umay nanarisawarqa. Pero manchaytapuni pacha qusarqani chayrayku. Diospaq palabranta predicasaspa chay uma nanaypis chinkaripurqa. Payqa niwarqa predicanatapis allamanta ruwanayki tiyan. Pero ñuqa tukuy kallpaywan predicaspa, tukuy kallpawan predicaspa, tukunqa chay urmasaqchus tal vez nispa nisarqani. Pero huk runa mana chayta controlayatinchu. Espíritu Santo hap'ispa tukuy kallpan hukqa predican chiqapuni chari. Q'ayantin predicasaqtay chay uma nanaypis chinkapurqa. Predica tukukusqanmanta manchay phisniyta kasarqani. Kunan ch'isi kay iglesiaman chayamuni sala de esperapi kasarqani. Ujtawan umay nanasallawarqataq. Allinchu kasani. Diospaq palabranta predicaspa kay uma nanay chinkallanqataq. Kunanqa allin yashaniña. Chayrayku mana uraykamusaqchu kay niqllapi kasaq. Chayrayku kay palabrata compartisallanipuni. Chay uma nanay mana chayamuwanqachu. Ñawpaq watasta ñuqa Africaman rirqani. Chayki phisqa waranqa yachaqkuna inscribisqas kasarqanku chay eventopi q'aya chay evento qallarinqa. Chay África suyuman chayaspa manaraq paykuna yachankuchu mayniqpichus ruwanankuta. Ñuqa coordinador general karqani. Q'aya phisqa waranqa estudiantes chayamunqanku. Chay chayniqpi runayku karqa chaykunaqa manaña nisqanku. Manachu kan waqniqpi. Chayniqpi 2000 runapaq karqa. Haqayniqtaq 3000 runaspaq. Chiqatapuni mana kanchu lugar. Mana kanchu mayniqpi 5000 runas yaykunankupaq. Chayrayku ñuqa visitarqani maypichus chay evento ruwanay karqa chayta. Chayta qhawarispa. Ñuqa waqyarqani rectorta chayniqmanta. Chayta uyarispa payqa waj suyupi kasarqa. Ah, ñuqayku pagasayku ima preciotapis. Saqiwayku chayniqta ruwanaykupaq eventoykuta. Chay rector q'ayantin una de la tardeta chamunqa nispa. Q'ayantin chamuytawan decidisaq nispa nirqa. Chay rato pacha ñuqa entiendey atirqani. Q'ayantin una phaniti chamuspa tardeña. 5000 estudiantes q'ayantin sut'iyayninpi chamunqanku. Ah, kay lugarqa mana Diospaq voluntadninchu nispa. Celularniyta warkhurpaspa ñuqayku ministroswan ima kutirispa hotelesninkuman jisq'on phani tutayayña karqa sapallay purisarqani. Dios kuna imata ruwasaq. Q'aya 5000 maqt'as chamunqanku mana kanchu mayniqpis ruwanaykuta. Diosllapi apoyakunay karqa. Dios imaynata kuna kayta allinyachisaq. Uj phani madrugadankama patiopi purisarqani chanta ñuqa uraytawan puñurqani. Tawa phani paqarinipi watiqmanta ñuqa llikch'arirqani. Chantapis llikch'arichirqani tukuy ministrosta. Kunan p'unchay kashan chay evento. Imaynata hina puñuyta atiyman. Tukuy hatarikuspa khuska orasunchis. Ñuqa Corea del Surmanta hamuni. Ñuqa encargado general kani. Manachu kay eventota ruwasun chayqa kawsayniy tukukunqa. Dios imaynata ruwasaq nispa mañarqani. Hinata khuska oraspa ñuqa waqarisarqani. Dios yanapawayku. Dios qanpata ñan tiyan. Qanpaq mana imapis mana atikuq kanchu. Chay campamento mundial llank'ayniyki qanpata. Mana chaypaq llank'ayniychu Dios. Aminachu kay Dios yanapariwayku. Khuska oraspa. Chanta lluqsimurqa uj versículo Bibliamanta. Uj Corintios chunka t'aqayninpi chunka kinsayuq chikchayninpi chay chikchay Bibliamanta sunquypi lluqsimurqa. Ima llakiypis hamun tukuy chay llakiyta allinyachiy atsuman. Dios kachamuwasun chay llakiyta chayqa. Chay prueba Dios kachamusqan. Tukuy llakiyta maymanchis atinchis apaykachayta chaykama Dios apachimuwanchis. Mana atinchis chayqa Dios wakichin waj lluqsiyta hinamanta lluqsinanchispaq tukuy llakiykunasta ruway atsuman. Chayqapuni chari. Chay llakiytapis ñuqa ruway atiyman. Kay palabrata uyarispa Dios wakichisqaña campamentopaq lugartaqa. Chay oración tukuytawan. Ñuqa mask'arqani chay chiqllayta Bibliapi. Huchaman urananpaq t'akasqa kankichik. Ujtawan ministrosta ujtawan waqyaspa. Chay llaqtapi tiyan universidad estadomanta. Ñuqa chay ministrosman parlarirqani chay universidadman risun nispa. Chay universidad patioman chayarqayku. Chayqa 30,000 runas yaykuyta atinkuman chayniqqa pakasqa kasarqa. Ñuqayku chayta tarirqayku chantapis rectorwan chay universidadmanta tinkurqayku. Payqa niwarqayku paganaykichis tiyan nispa. Pero alcaldía chayta uyarispa chay lugarta hap'inaykichispaq 50,000 dólares bancomanta chayta urqhuspa 55,000 dólar. Chanta qolqorquytawan ñuqayku contrato ruwarqayku. Contrato ruwasqaykumantapacha ashkha jóvenes chayamurqanku. Hinamanta ñuqayku chay eventota wakichiy atirqayku. Chay tiempopi chantapis hospedaje wakichirqayku. Q'ayantin pastor Oxpar chayamurqa. Chantapis coro gracias chayamullarqataq. Chay ch'isipi 10,000 runas rirqanku. Chayta qhawarispa manchaytapuni gracias qusarqani. Chiqapuni kasan chayqa. Dios palabraman hina kayta junt'an. Palabran niqta tukuy ima llakita ñuqanchis allinyachiy atinchis. Chiqatapuni Dios chay hatun atiyta quwanchis. Chiqatapuni Dioswan tinkunchis. Chiqatapuni Diosta qhawarirqani. Kay runapi Dios kashan. Ima llakitapis takin, tarin. Ima phutiypis hamun. Pero Dios niqta atipay atinchis. Dios niqta chay astawan pataman lluqsiy atinchis. Ñuqa universidadmanta graduakuspa teologiapi yachay atirqani chay chiqan kasqanta. Tukuy sunqus chay mandamientosta junt'ay munarqanku. Ñuqa campopi tiyasarqani. Chantapis llaqtaman capitalman astakuspa chaypi tukuy imata ñuqaman tentawaq. Chiqatapuni tukuy ima ñuqata tentasawarqa. Chiqatapuni mana tukuy sunquyta willayta atisuykichismanchu. Sunquy aysasqa karqa aychaypaq munayniywan. Imaraykutaq kay ñuqa hinata t'ukuspa loco hina kani chiqapuni chari. Ñuqaqa predicador kani. Imaraykutaq hina t'ukursani kay saqrapi. Imaynapi t'ukurinkichis kay t'ukuyta lujurioso hina kasqanta. Uj p'unchay ñuqa pastor visitaq rirqani. Chay tiempopi ñuqa evangelista hina karqani. Pastor, mana allinchu kani, mana atispa hina nimata. Sapa kuti sunquypi munay lluqsin. Chay huchata imaynamanta pichay atiyman. Imaynatas ruwasaq pastor. Chanta kay pastor niwarqa, yachankichischu imatachus pay niwasqanta? Ho ho. Maqt'ita, mat'a kasaspa hinapuni uqqa. Tukuy runas chay pecadota ruwanku. Tukuy kallpankuwan paykuna oranku. Tukuy sunqunkuta hich'aspa paykuna oranku. Hígadoy wañunankama tukuy kallpan uqa orasan. Ñuqa sapa p'unchay orani huchasniymanta huchayrayku. Ñuqa munarqani ruwayta ruwayta chay kamachinasta junt'ayta. Qankuna yachankichis imaynatapis ñuqa tukusqayta. Kay leyqa kashan Diospata. Kay kamachinataqa runa mana junt'ay atinchu. Kay kamachinata runaqa ma junt'ay atinchu, ma hayk'apis junt'ay atinchu. Oraspa, sut'iyaspa, waqaspa, Diosman oraspa. Kallpaywan mana kay huchasta pichay atinichu. Ñuqa hina tukurqani. Huchasta ruwaspa, pesachikuspa, huchata ruwaspa, pesachikuspa. Tutan urquman wicharispa. Tutan pinu sach'ata hap'ispa, Señor, Señor nispa qhaparispa. Hinatapis ruwaq kani ma hayk'aq huchayta pichayataqchu kani. Oraspari sonqoyqa phishña kasarqa. Kutirispa watiqmanta chay hucha condenawaj. Ñuqayku sarqayku oraj. Kinsa p'unchayta ayunarqayku. Uj semanata ayunarqayku. Ujniqman uj runalla yaykuyyatin chayman rajkayku oraj rajkani. Oraspa sonqoy phishnayaj. Ñuqa t'ukurarqani tukuy huchasniy pichasqaña kasqanta ñuqa ayunani. Chantapis qalluspi parlarini. Chantapis Diospaq obranta qhawani. Chanta uraykuspa wasiman kutirispa watiqmanta chay t'ukuy lluqsillaqtaq. Watiqmanta tukuy hucha ruwasqay ñuqata condenasawarqa. Chay ratumanta pacha desesperación chayamuwarqa. Kay pachapi chay chhika iglesias tiyan. Tukuy chay iglesiaman chayaqkunachu hanaq pachaman rinqanku. Tukuy señor señor ninku chay mana hanaq pachaman yaykunqankuchu. Señorpaq sutinpi saqrasta wikch'uyku. Señorpaq sutinpi ñuqayku ashkha milagros ruwayku. Ashkha runa allin ruwasqasninkuta obrasninkuta apaspa, pero Señortaq ujinamanta nirqa: mana ñuqa qankunata riqsiykichischu. T'aqakuychis ñuqamanta qankuna. Kuna p'unchaypi yachanchis kanpis chiqata Diospi creesqanchista. Dios ñuqata qhawariwanqa. Ñuqa uj iglesiata sayarichini. Ñuqa ayunani. Ñuqa sirvikuni. Ñuqa sirvini allinmanta. Dios ñuqamanta yuyarikunqa. Mana ñuqa aycha hanaq pachaman yaykunqachu. Entonces imayna runata hanaq pachaman yaykunqa. Ah, chaypi ñuqallamanta qhawarikuspa hinani. Dios imaynata qankunata qhawarisunkichis? Dios imanintaq qankunamanta? Dios imaynata qhawasunkichis qankunata? Dios imannisunkichistaq qankunata? Chayta qankuna sut'itapuni yachanaykichis tiyan. Chiqatapuni yachanaykichis tiyan chayta. Diospaq sonqon ñuqanchispaq hina qillqasqa kasan Bibliapi. Ñuqanchis tarisunchis Diospaq sonqonta chiqatapuni Biblia ukhupi. Kuna ch'isi chaynaqman chayaspa. Ñuqa qhawani kay miembros generación de fuegomanta manchay k'acha kanku. Pastor niykichis, Pastor Marcelo manchay k'acha kasan, k'acha pastorapis manchay k'achitu kasan. Chantapis kay pastor palabra bienvenidamanta qhawayku manchay k'acha kasan. Chayrayku tukuy kay iglesiamanta manchay k'achas qhawaykichis. Kaypi aqllasqalla k'acha kaqkunalla kasanku. Kaypi tukuy manchay k'acha qhawakunku. P'achasninkuta qhawarispa tukuy pata ujina kashan tukuy colormanta. Uyasninpis ñawisninkupis manchay k'acha qhawakun. Imaynamanta yachasunman k'acha kasqankuta? Ah, ñuqanchis kay k'anchay niqta yachasunman k'acha kasqaykichikta. Kunan t'ukurisuman kay k'anchay laqhayaykunanta. Kaypi kashan kay panay gorritawan. Laqhayaykuman chay imaynata payta qhawarisuman. Mana k'anchaywan mana qhaway atinchischu. Mana k'anchaywan mana uyanta qhaway atinchischu. Nillataq p'achantapis chhika k'acha kasqanta qhaway atinchischu. Laqhayaykun chayqa. Ah, chaymi k'anchay kaqtin uyanta qhawayatsuman imaynachus kasqanta. Chantapis ima colores kasqanta chayta qhawayatsuman. Mana k'anchaywan mana colorestapis qhawayasumanchu. Mana yachasumanchu imayna coloreswanchus kasqankuta. Mana k'anchaywan mana coloresta qhawayatsumanchu. Ha, kay conejo kaypi bendecisqa kasan, Diospa palabranta uyarisan. Mana k'anchay kanchu chaypis mana qhawariyatsumanchu kay conejota chika k'acha kasqanta. Luz nejta yachasuman, sut'itapuni uyan qhawariyatsuman. Génesis uj t'aqaypi Jallp'a ch'usaj kasarqa, chantapis laqha ukhupi kasarqa. Chay jallp'aqa matifrarikuy aterqachu sapanqa. Manchaytapuni chaypi laqha kasarqa, ch'usaj kasarqa. Laqha ukhupi kasarqa. Chay jallp'a jayk'ajta tifrarikunqa. Niraj k'anchay chayamusajtin mana cambiay atinchu. Jallp'aqa mana sapan tifrarikuy atinchu. Chayrayku chay k'anchay jallp'aman chayamuspa chay laqhayayqa chinkarin. Chantapis chay laqhayayqa chay ch'usaj nejpis chinkallantaj. Kay k'anchayqa mana intij k'anchayninchu, nillataj kay electricidadpa k'anchayninchu. Kay salonpi laqha junt'a kasan chayqa, qankuna imaynata choqay atiwaqchis chay laqhayayta? Qankuna yachankichischu imaynatas choqayta kay laqhayayta? Qankunaman gustasunkichischu béisbol? Qan béisbol ruwayta yachankichu sumaqmanta? Chay béisbol k'aspiwan chay laqhata qharqoy atiwaqchu yachankichischu hina ruwakuy atinchu? Chay k'aspiwan laqhayta choqay atiwaqchischu? Ayqenchu chaymanta laqhay? Asikullan kay panayqa kay wayqiqa. Chay k'aspiwan mana choqayta atinchischu. Qan disparay yachankichu? Nichu yachanki disparayta? Kay kay salonpi laqha kasan laqha junt'a. Chay pistolawan amenazaspa ripuy kaymanta laqhayay nispa. Mana ripunki chayqa ñuqa disparasqayki. Chay laqhayman chachikuspa ayqanqachu? Ah, kay wawqi masi nin mana nispa. Wawqi masis japonesqa hatun espadawan paykunaqa suicidakunku. Hina hatun hatun espadata hap'ispa chay laqhayta paykuna wanchimunanku. Chay laqhay ayqankachu kayniqmanta? Mana hayk'aqpis kuyurikunqachu. Chay k'aspiwan qharquspa chantapis chay pistolawan disparaway nispa, chay espadawanpis qharquway nispa. Laqhayqa nin mana manchachikunichu nispa. Pero ñuqanchis qharquy atinchis chayta. Qankuna kay yaykuyniqmanta yaykumunki chaypi uj interruptor tiyan. Chayta electricidadwan conectanchis chayqa, k'anchay chayamun chayqa. Chanta k'anchay chayamun chayqa chay laqhayqa chinkarin. Mana kallparikunanchu tiyan. Chay electricidadwan conectasllapa allinyachinchis. Qallariypiqa jallp'a ch'usaqlla kasarqa, chay jallp'aqa sunquykichis kasan. Sunquykichispis hina laqha ch'usaqlla kashan. Tiyan desesperación, qankuna kallparikunkichis kanpis ma sunquykichista junt'ay atinkichischu. Chunka wata ñawpaqta huchayuq karqankichis, kunanpis kallparikusankichis, kallpakuspa huchayuqllapuni kankichis. Phisqa chunka watata iglesiaman congregaspa pecadorllapuni kashankichis. Mamaypaj wijsanmantapacha Diospi confiaspa kunan awichuña kani juchayuqllapuni kasani. Chiqatapuni mana chay laqhayay tukunchu sunquypi kasqan. Wawqi masis mayk'aqta chay laqhayay chay tutayay tukukunqa. K'anchay chayamuqtin chay laqhayay tukukun. Chay k'anchayqa mana intimantachu kasan. Chay k'anchay mana electricidadmantachu. Chay k'anchayqa kashan Jesucristoqta. Sunqunpi chiqatapuni chayamuspa chay k'anchay, chay laqhayayqa tukukun. Qankunaq nanaykichispis tukukun, qankunaq llakiyniykichikpis tukukun. Tukuy ch'ampa kawsayniykichismanta tukukullantaq. Jesuspaq k'anchaynin chayamun chay tukuy ima tukukun. Ajina kachun. Amén. Qankuna wasiykichisman ñachu ripunkichis? Ari, Jesucristo sunquykichisman chayaspa, qankuna huchayuqrachu qhawakunkichis? Hina qhawakunki chay chay Jesuspa k'anchaynin manaraq chayamunchu. Chay k'anchay chayamun chayqa kay laqhayay tukukun. Huchasniykichisrayku condenakusankichisraqchu? Niraq chay k'anchay chayamunchu. Chiqatapuni Jesuspaq sunqunwan tinkuspa. Yatiwaqchisña kay huchamanta lluqsiyta. Uj llaqta de Soto, África suyamanta, uj ministro campamento Coreaman hamurqa. Capital Seulmanta pacha, Busan llaqtaman kama, purispa iskay chunka kilometrosta ima purispa. Chaypi tiyan uj tren hina. Chay trenpi iskay phanillata uchikantawan tardakun. Ñuqayku chay trenman wicharispa manchay velocidadwanpuni chay tren thaskirin. Chay ch'isi ñuqayku inauguranayku karqa Busan llaqtapi uj plazapi. Pastor Oxupar orayta qallarirqa tren ukhupi. Tata Dios yanapariwayku kay para qhichukunanpaq. Ñuqaykuqta tiyan inauguración campamentomanta. Tata Dios yanapariwayku chantapis allin tiempota quwayku allin climata. Chay tren ukhupi Pastor Oxupar oracionninta uyarispa. Imaynatataq pay oraspa kay parata qhichunman? Imaynatataq oraqtin kay paraqa sayanman? Mana hinachu kanman? Matikunchu? Chay ministro hina t'ukurispa. Chay neqman chayarqa 15 chinini ñawpaqta chay evento lugarman. Chay neqpi tukuy wawqi masis orasarqanku. Sumaqmantapuni kinsa chunka chinini ñawpaqta chaypi parasarqa. Chay evento ruwasarqanku chay neqpi. Chaypi sayayta qallarirqa paraqa. Tata Dios para sayarin. Chay ch'isipi chay inauguración manchay k'achapuni karqa. Ari Tata Dios oraspa oraspa paraqa sayarparqa. Chay pacha wijsananayniyuq kasarqa. Chay Diospaq obranta qhawarispa Pastor oraspa onqoyniypis chinkanqa nispa. Chay campamento tukukusqanmanta chay ministroqa pastorta mask'arqa. Inauguración p'unchaypi pastor orarqa para sayarinanpaj. Mana ñuqa qampi confiaschu kani nispa nerqa chay ministro. Imaynata pay oraqtin para sayanman? Oraqtin imaynayku imaynapi para sayanmanri? Ñuqapis hina oraspa oraspa tukuy runas kay pachamanta Diospi creenqanku. Chiqatapuni Diospaj obranta qhawariy atirqayku para sayarpayarqa. Pastor ñuqa uj unquyniyuq kani wijsaypi. Pastor ñuqarayku oraspa kayqa thaniyanqacha. Pastor oray ñuqanejta nispa pay mañasarqa. Chay ministroqa oración pastor Oxfordpa hap'irqa chhina payqa salvasqa kasarqa. Chay ministro Africamanta pacha campamentoman hamuspa salvación hap'ikurqa pecadonmanta t'akakuspa chantapis unquynin thaniyasqa karqa. Chhinapi Diospaj obranta qhawariy atirqayku. Chiqatapuni pesachikuspam ni hayk'apis huchasninmanta pichasqa kayatinchu kayatinmanchu. Tukuy sayk'usqas cargasniyuq hamuychis ñuqa qankunata samarichisqaykichis nin. Imaraykutaq chay chhika watasta congregaspa iglesiaman ñuq'ipi kachisani kay huchasta chay hina llasa kasqanta. Jesucristo wañunña. Jesucristo kawsasanchu? Uj p'unchay Lázaro wañusqa kasarqa. Wañusqamanta pasarpayarqa tawa p'unchay. Tawa p'unchaymanta Jesucristo Martata visitaq rirqa. Martataq nirqa imarayku chamunki Jesús kunankama. Manchay llakisqa kani imaraykutaq ñawpaqta mana visitawankichu. Kuraq wawqiy wañunña. Kunan paykuna recién chayamusanku. Ay sinchi llakiyta chay rurawan. Chiqatapuni ñuqa qunqani tukuy imata. Wawqi masiy wañunña imata ruway atiyman. Pero kunanmanta pacha qankunapis Diosman oraspa Dios uyarisunqachis ñuqa hina creeni. Wawqi masiyki panayki resucitamunqa. Chayta creena tiyan Martaqa. Imaynatataq wawqi masiy Lázaro resucitan? Imaynata resucitanman pay? Chay postrero p'unchaypi payqa resucitanqa kuraj wawqiyqa wañusqaña kasan. Mana t'ukuriy atiniñachu. Uyariway palabrayta. Ñuqa kani ñan y kawsay nin Jesucristoqa. Pichu ñuqañiqta wañunku wañusqapis kanku chayqa kawsarinqanku. Pichus qankuna kaypi creenkichischu? Marta creenchu kay palabrapi? Jesús nirqa ari ñuqa creeni nispa. Qanqa Diospaj wawan kanki Diosqa kawsarisan. Ari creeni ñuqa kaypi nispa nisarqa. Señorpi ñuqa creeni. Marta chiqatapuni qan ñuqapichu creenki? Hermanoyki maypi kasan? Chay tumpa ukhupi kasan. Chay punkuta kichariy atiwachis atiychis apayta apamuyta. Amén. Chay rumita uqharispa wawqi masiyqa resucitanqa. Hinamanta parlanman chayqa qankuna kikin qalluchawachis allinmanta kanman chayqa chiqapuni chari. Jesús manañachu sirvin? Kay wawqi masiyqa wañun. Kawsaqkunalla ñuqanchis Jesús manaña parlanchu. Wawqi masiy wañusqaña kasan. Ari allin kasan. Asnarisan chay aychaqa q'aparin. Jesucristoman gustanchu chay onqoy chay wañusqaspata q'apaynin? Ruminta hap'ispa manchay q'aparin Jesusqa basta basta nin. Jesús imaraykutaq hamurqa kay pachaman wawqi masis? Imaraykutaq Betaniaman Jesús hamurqa? Amén. Ah, Lazarota salvananpaq hamurqa. Jesús salvananpaq Lazarota hamurqa. Mana yacharqachu Jesuspa sunqunta, nillataq creerqankuchu Jesuspi. Marta chay Jesuspi creerqa. Chay Jesusqa karupi kasarqa. Jesús chay Marta creen chaypitaq kasan. Martaqa creerlla uj onqosqa sanuyananta. Mana creerqachu Jesucristo wañusqata sayarichinanta. Marta mana yacharqachu chay kawsarimusqanta. Kay versículo niqta wañusqamanta tawa p'unchayña pasarparqa, chaypi q'aparisarqa chantapis asnasarqa. Mana, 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 Señor Jesús. Qankunakupi Jesús nillataq allin yachayatinmanchu. Pero Jesús nin atikun nispa. Mana atikunchu, imaraykutaq niwaj atikun nispa. Señor ni nirqa creeni. Chay feqa pantasqa kasan. Mana riqsinkichu chiqatapuni Jesusta chayqa. Jesús atipan wañuyta. Jesuspi mana imapis kanchu mana atikuqqa. Jesusqa uj palabrata parlan. Junt'ay kay palabra niqta nispa. Chay yakuta tukuspa tukuchachispa vinupi. Chaymantapis supay lluqsimullantaq. Uchillayninpi. Dios nin. Juntan palabra imagina. Dios nillantaq. Dios nillantaq. Diosqa palabra imagina juntan. Marta Jesuspi creen chayqa Jesuspi creen. Jesusqa mayqin palabratapis ni ñuqa creen nispa, ñuqa may creen nispa. Allin kasan chay rumita uqhariychis, amén. Chaymanta sipurqanku chay rumita uqharispa, Lázaro lluqsimuy nispa. Qhawarirqanku chay wañuymanta kawsarimusqanta. Amén. Amén. Pero llakikunapaq mana Marta creerqachu kaypi. Mana creerqachu. Mana feychu. Askha runas cresanku Marta hina. T'anta ruwaylla. Atiyninman hina creenku. Pero Señor ninchis ruwan mana atiyninchisman hina. Rumita uqharispa palabranta qan creeyay. Qan creenki chayqa Diospaq glorianta qhawanki. Chay ratopi entiendeyatirqani. Ñuqa runa mana creeyatirqanichu Señorpi. Ñuqa saqra runa kani. Pero kunanmanta pacha t'ukuyniyta chuqasaq. Ñuqa creellasaq. Mana qhawarisaqchu llakikunasta. Qhawayniyman hina mana atikunchu. Pero qan ninki chayqa creeni, entonces chay palabra junt'akunqa. Qankunaqa llank'allaychis. Chay hinapi chay rumita uqharirqanku. Chanta Lázaro kawsarimurqa. Lázaro lluqsimuy. Lázaro kawsarimurqa. Tukuy aychan vendasqa kasarqa. Hina k'umusqa pay purisarqa. Mana sino hinatachu purirqa. O phinkiykachpachu purisarqa, phinkiykachpachu tumpamanta lluqsirqa. Lázaro kawsarimuytawan payqa kawsarqa. Kunan ch'isipi San Juan phisqa t'aqayninpi. Kay Bethesdapi karqa uj unqusqa 38 watayuq Jesucristo payman chimpaykurqa. Hatari phulluykita uqharitawan puriri nispa. Matikunchu Jesús? Ah, Señor, ñuqapis puriy munani. Ñuqapis tukuy imaymanamanta ruwani purinaypaq. Ñuqapis hina winkuykuspa chay Bethesdapi qayllapi mana atirqanichu hina ruwayta. Jesús, qan yachankichu condicioniyta? Jesús, qan yachankichu condicioniyta chayraykuchu hina parlasanki? Qan burlakusankichu ñuqamanta? Jesús, qan yachaspa imaynachus kasqayta mana hayk'apis hina niwaqchu. Ñuqapis tukuy imaymanamanta pozoman yaykuyta munani. Mana atikunchu, mana. Chay t'ukuy quedakurqa paypi. Jesucristo imanirqataq chayman? Jesucristo ujinatataq parlarirqa. Hatari phulluykita uqharitawan puriy nispa kunanmanta pacha. Imaynamantataq Diospa obranta qhawariyta atisunman? Ah, ujta nisqaykis matinichu, matinichu, matikunchu, Señor. Chay t'ukuyta choqanaykichis tiyan. Qhawayniyman hina mana atikunchu. Pero Señor ruwan chayqa atikun. Señor niwasqa phulluykita uqhariy. Hinata Señor niwan chayqa. Palabran niqta ñuqa hatarisaq, purisaq. Amén. Ari, payqa palabrata hap'irqa. Chay unqusqa 39 watayuq payqa winkusqalla kasarqa. Chantapis hatarikurqa hinamanta. Hina purisarqa. Amén. Aleluya. Ajina kachun. Señor, kunankama, kunanpis kawsasqa kashan payqa. Kunanpis kay palabra niqta qankunapi llank'arinqa. Chay unqusqaqa sayarirqa. Hatarini, kunan purisani. Manchay, manchay kusisqa kasarqa, hinata payqa wasinman risarqa. Chantapis tatay, tatay punkuta kichari. Tatay, tatay, ñuqa hamuni kayman. Ah, waway qanqa Bethesda qaylla winkunayki tiyan nispa. Imaynata pitaq pusamusinki wasikama nispa nisan. Chanta tatan punkuta kicharirqa. Pitaq burlakusan, pitaq hamun, pitaq chay saqra kasan nispa pay qhawasarqa. Pero wawan punkuta takasarqa, tatay, tatay, punkuta kichaway hamuni ñuqa nispa. Tatay, ñuqa hamuni punkuykita kichari nispa payqa mañakusarqa. Pitaq chay saqra runa kasan nispa parlasarqa. Chantapis tatan punkuta kicharitan wawan chaypi kasarqa. Ah, waway kashan kayqa chiqapuni, allin kasan hinaqa. Waway kawsarimuy, kawsarimun. Hinapipis manchay kusisqa kasarqa. Chantapis hatun fiesta ruwarqa. Chay runaqa llank'anaman yaykun. Chaylla chay ñanpi manchay k'acha sipakitusta tarerqa chanta kasarakuytawan. Wawasnin karqa kunankama manchay kusiypi tiyasanku. Chay jovenqa ñuqa kani. Qankunaqa chay unqusqa 38 watayuq kankichis. Diospaq palabranqa chay unqusqapata kawsayninta tifrarin. Jesús imarayku hamurqa? Jesús kay pachaman hamuspa imata ruwarqa? Qankuna creenkichischu imaynachu kasqanta? Qankuna creenkichischu Jesús huchasniykichista pichasqanta? Jesucristo pichan cruzpi. Jesucristopi creejkuna yachankichis huchasninchista pichananta. Jesucristoqa mana cruzpichu fracasan. Chaqatapuni pay llimphuchan cruzpi wañuspa huchasninchisrayku. Juicio pecadosninchismanta cruzpi tukukapun. Chay maldición tukukapunña. Ñuqanchispaq juiciompis tukukullantaq. Amén. Ajina kachun. Amén. Creeyku Jesuspi, Jesús tukuy huchasninchista payqa llimphuchanña cruzpi. Amén. Wakinkuna pastor Coreapi. Fracasadupis kama hina de Jesucristo cruznin. Ñuqayku qhawayku ashkhata horasta mana hinachu kasan. Jesucristo mana fracasanchu cruzpiqa. Jesucristo cruzpi kasaspa payqa wañurqa. Tukusqaña nispa pay chayta nispa wañurqa. Cruzta qhawarispa. Juicio huchasninchisrayku cruzpi tukusqa kasan. Manaña juicio kanchu huchasniymanta ñuqapaq. Jesucristo llawarin tukuy huchasninchista tapan. Wañun huchasniymanta, huchasniyrayku. Ñuqaypi manaña juicio kanchu ñuqapaq. Ajina kachun. Huchasniyta pichanaypaq Jesucristo llawarnillan. Santificanawanpaq Jesucristo llawarnillan. Jesucristo llawarnin pichawan, llimphuchawan, Jesucristo sinchik'acha llawarin Jesucristota tukuy huchasniyta pichan. Amén. Ajina kachu. Jesucristo llawarnillan llimphuchawanchis huchasninchismanta mana wajina kanchu. Pesachikuy mana pichawasunchu huchasninchista. Jesucristo llawarnillan llimphuchawanchis pecadosta. Jesucristo llawarnin pichawanchisña huchasninchista rit'i yuraj hina llimphuta. Amén. Romanos 15 t'aqayninpi 23 chijllayninpi tukuy runas huchallikusqankurayku paykuna Diospaj hatun kayninta k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24 chijllayninpi hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta. 23 nisan tukuy huchasniyuq kasqankuta. Ari Adanpi tukuy huchasniyuq kanchis. Ñuqanchis huchasta ruwasunpuni. Chaqatapuni mana atipay atinchu chay huchasta pipis, wakinkuna nisanku kanpis. Entonces huchasta ruwasunmanchu. Chaqatapuni ñuqanchis ukhupi ni pipis atipay atinchu chay huchasta ruwayta. Kunankama qankuna huchasta ruwankichis chaqapuni chari. Ñawpaqta niraj kay salvacionta hap'isaspa tu ashkhas kallpakusarqanku pecadosta pichanankupaq. Chanta kay salvacionta entiendeytawan. Ah, paykunaqa t'aqasqa kanku huchamanta. Chaypi Dios apaykachisawanchis. Chaqatapuni ñuqaqa mana pastor kayta munarqanichu. Ñuqa manchaytapuni pachiqusarqani. Chay graciasta qunaymanta chay agradecimanta evangeliota predicasarqani. Ñuqa huk p'unchay pastor karqani. Kunan qamkunaq ñawpaqaykichispi kasani. Jesús tatarispa, salvacionta hap'ispa. Mayqin runapis tifrarin. Mayqin runapis tifrankunqa. Romanos 15 t'aqayninpi 23 hina qillqasqa kasan. Pero qhipanta qhatispa huk chijllaytawan. Ashkha runas mana sino qhawarispa hinankuchu kay 24 chijllayninta. Paykunaqa ñawpaqllata chay 23 chijllayllata qhawarisanku. Chantapis paykuna creenanku tiyan kay 24 t'aqaynipta. Bibliaykichispi kanchu kay chijllayqa? Kaypi qhawakun. Uj huchasapa imayna justo ruwakun. Amén. Kunan p'unchay Señor imaynatachus niwanchis qankunata nisunkichis justo kasqaykichista. Ah, chantapis ñuqanchis qhawarikunchis chayqa khuchi kani, saqra kani. Chantapis p'inqaynillay tiyan. Wawqi masi qan justuchu kanki? Chiqan runachu kanki? Ah, chiqan kani. Amén. Ajina kachun. Ari tukuy chiqan kankichis. Mana qhawananchischu tiyan imaynachus kanchis chayta. Dios niwanchis chiqan kaq kasqaykichista, entonces chiqan kanchis. Panay qampis justachu kanki? Amén. Paypis chiqan panay kasan. Ñuqapis justo kani. Ñuqapis justo kani makiykichis uqhariychis. Ajina kachun. Amén. Aleluya. Glorificayku Señorta. Ya wawqi masis pitaq infierno ukhuman sanqa yachankichischu? Jesús llimphuchaña tukuy huchasninchista. Pitaq infiernoman sanqa? Askha huchasniyuq kaqkunachus paykunachu yaykunku infiernoman? Paykuna uj huchayuqlla kanku. Jesucristo pichaña tukuy huchasninchista chay hucharayku infiernoman yaykunku. Mana creenkuchu kay hatun salvaciota pichasqaña llimphuchasqaña kasqankuta. Jesucristo q'ipirikuña tukuy huchasninchista. Isaías 53 t'aqayninpi 6 chijllayninpi tukuy ñuqanchis Qhipakunchis waj ñanta rinchis chantapis Jehovaqa q'ipirichin ñuqanchispata huchasninchista paypi huchasninchista q'ipirikunanpaq. Juan Bautista niqta bautistuta hap'ikuspa chay ratopi Juan Bautista niqta tukuy huchasninchis Jesusman yaykun. Chay ratopi Juan Bautista nirqa kayma Diospaj Corderon runaspaj huchanta apaspa pichajqa. Ujtawanichis ñuqan khuska kayma Diospaj Corderon runaspaj huchanta apaspa pichajqa. Creenchis Jesús tukuy huchasta qankunaqta q'ipisqanta cruzman chaypi creeyku ajina kachun. Amén. Kunan ch'isi Espíritu Santo sonqoykichisman chayamunña. Sonqoykichis kunan qhapana Diospata kasan. Kunan pata pacha Señor qankunawan khuska kanqa. Señor qankunawan kasan. Kay evangeliota predicaychis. Corea del Surpi budistas kanku. 1950 watapi guerra karqa. Tukuy suyu Corea t'unasqa karqa. Pero kunanqa sinchi hatun kashan chay suyuqa. Imaynata paykuna chay hina wiñarinku? Paykuna budistas karqanku. Pero huch'uy tiempollapi chantapis paykunata mana ima materialpis karqachu. Paykunaqa Jesucristollapi creerqanku. Sayarichispa ashkha wawqimasista salvos kanankupaq kay evangeliota rimarispa. Estados Unidospis chay sonqowan Diospaq sonqowan qallariyninpi payqa iglesiata ruwachisan. Chantapis Estados kunan tukuy pachata hina apaykachasan. Cristianosta yapaspa kay evangeliota transmitispa. Coreapiqa atipayku chay phutiy tiyayta. Kunan hatun kaq niqpi kasanku. Kay Boliviapipis yapaspa astawan hermanos salvusta kay evangeliota predicaspa kay Bolivia suyupi. Entonces kanqa Bolivia tukuy Sudamericata dirigenqa. Ñuqa creeni Dios bendicionta qunanta Boliviaman. Amén. Kunanmanta pacha qankuna creeychis Diospaj palabranpi. Ama creeychischu tukuynikichikpi. Tukuyninchik lluqsimun chayqa chantapis Diospaj palabran niqta Bibliata kicharispa ujtawan qhawarispa confirmaspa palabrata. Chantapis chay palabrallapi confiaspa creeni ñuqa Dios sumaqmanta llank'arinanta kawsayniykichispi. Pachi pachi kunan orasunchis. Tata Dios, Tata Dios kawsasqa manchayta puni pachi quyku kay tiempomanta. Kunan ch'isi ruwasayku seminario bíblicuta. Manchayta puni graciasta quni kay evangelio predicasqaymanta. Chantapis kaypi pastores, chantapis askha miembros kasanku kay Diospaj palabranta uyarispa. Chayrayku tukuy wawqi masis paykuna miembros kanku, chantapis paykuna Diospaj miembrosnin kanku. Junt'aspa kay evangeliopaj tukuy niqpi Bolivia suyupi. Chaypi Dios yapachun askha runa salvacionta taripanankupaj hap'ikunankupaj. Ñuqa suyani askha runa salvacionta taripanankuta. Señor juchasninchista pichawanchis. Señor nin creeychis Jesucristopi qankuna Diospa glorianta qhawankichis kunan ch'isi creeyku Diospi. Sapa p'unchay ñuqayku qhawariyatiyku Diospa glorianta kawsayninchispi, iglesianchispi. Siervo kawsaynin ukhupi ima. Creeyku junt'akunqa Diospa glorian. Jinapi glorificayku Señorta. Orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Amén. Del sur para compartirnos este evangelio tan precioso. Amén, hermanos. Sí, muchas gracias. Y también tengo anuncio. Mañana es como segunda noche de este seminario bíblico con el pastor. Y también no olvide traer más invitados mañana a la misma hora en este lugar. Y mañana también domingo tenemos culto especial. Culto especial en la ciudad de La Paz, en sede de Los Mineros. Ya vamos a subir también la cadena de la dirección, con la dirección, la cadena vamos a subir, entonces ustedes también pueden llegar mañana, tenemos culto especial con pastor. Y en la tarde tenemos conferencia para educación de matrimonio, de 3 a 5 de la tarde, en la sede de Misión Buenas Nuevas en La Paz. Está ubicado zona Pura Pura, calle Prolongación, David Garzón. Mañana también en la tarde tenemos conferencia educación de matrimonio. Puedan participar todos los matrimonios, toda la familia. Bien, gracias. Esta noche también, pastor, quiere compartir con los líderes y diáconos de la iglesia Generación de Fuego, ¿sí? Quiere compartir brevemente en sala de reunión. Y así terminamos. Gracias. Hasta mañana.